Ushababi, umati wa Komori, walamuhe, nde Front Commun, Front Commun pvoko, Mwinyi Baraka nge pvanu. Epvo nge, le fitina nazo tiniwa, ili rivundze konyo zima rilo pvanu. Nge bidiyo, rihisi ya uka ilo fitina, na gawara mbwa mbondzi, itsiredjeyi. Ili hindri, ili zinu zambwao pvanu ukaya zarishuhulisa. Rilo konyo ndzima, owahe ze janibu pia za siasa. Harumwa e Front Commun. Randza yonese wa Komori ya ukaya si ushinda ribadili ziliyo, zembi ziliyo. Si ushinda ritowe ntsi yatru ngamani. Eka tsena, wandru pia wahisi ya ukaya, pvanu pvo rikozao, imba tsikoze waye she bali. Pvo ridhulumihao, rishihisi uka, wanu wasa ngwadhulumihao. Wandzao ritabaziwa, rishihisi ukaya, wanu hena mdzima harumwa si nge muhimu ya ukaya ridjihisi na uka, reka pvadzima ngadjo ka sina nvuu. Pvanu, intsi mbwana, lintsi baya la opposition na yezi. Mbwana ya opposition na yezi, yo mbwana ilo harumwa démocratie. Mbwana isogeza wamba ukaya, ma opposition, chef wa opposition, na mrongowe, na mtrende. Mdjibu eza ye sirikali, yo mbwana ya tsi ilo harumwa zelo za démocratie, ya hawa ya démocratie. Ndo pvanu pvoko, sirikali we hamba djau, wali mndru walindao ka, madhwamana ya opposition, wadjibu djau. Na yo tsi ndapvo ntsi iliyo, tsi yatru ramba ka, isidjiniha, isiswa ngamani, zana mapia zitolwa pvanu. Yapvo djabu ili, djabu ngeno umati. Wala oka, wakozao, tsi nde wadhwamana ya opposition bayi. Sha wakozao nde ntsi, ndo umati wa Komori. Hau ndo wakati lazimu mshababi yadjikomee, yadjirambuwe, yadjikomee, yalamuhe. Na mndru atsilamuhe waye she, sha mndru alamuhe, alamuhe ne mwananya. Rilamuhe sontsi mashababi. Baka, wendji, yoko, abo, mndru yatrende hambwana, hambwa Karume, hambwa ka, wapve wendji. Eka sisi wendji, rikozao, ritaabihao, rihisi uka si nde rilo wendji harumwa entsi. Ka owaridhulumu, wanyanganyao ze mali zahe ntsi. Wadjimilikishao ze mali zahe ntsi. Owarirendao hama sisi hinu. Wao, wamna ikulu wa wandru, wamna djambi, wo nde famiyi ya Azali, wo nde mna ikundi, wamzingiza, wao ndo warambao ze mali zahe ntsi. Wao ndo warikadamizao, wao ndo watsimbao entsi kufuru. Wao ngwao washashi, tsi ridhulumihao, tsi ndo rilo wendji, na shishindao dictature. Eshishindao, sisi wontsi dictature. Izo etarehi yarisomesa. Uka dictature, yo sa wontsi, o wendji walamwa. Epvo nge, pvanu henisa, she zingiri, shihuu shilo nisho, sho hamba uhara. Iyo nde sumu kuu rilo nayo. Esumu kuu rilo nayo bo Wakomori. Haswa bo ushababi. Esumu kuu rilo nayo, oyo hamba uhara. Na pvanu uhara, itsuka mndru aye she. Uhara uka tsi haki uka mndru akeni wo, ka mndru nge waye she, yo haki mndru akena uhara. Yo nene makibinadamu, itsuka uhara, apvo ka mndru nge waye she, mndru ngono kaya, usoni mwami, ya ajali, tsina uyishinda mi she. Sha rahisi uka ngasi wendji, reka wendji, kapvatsi ndrongoo zidjo rishinda. Reka wendji rihimi. Hata wazingiza Azali, ile jeshi lazingiza Azali, ngalidjo humvuriza pvontsi. Assalamu alaikum. Simu. Assalamu alaikum, Ambiza la Gazette. Jusqu'à ça, niredjee mbapvi harimwa ye zavira harimwa ye notabilité, karimwa uzo wadjo. Na mwa ye zo ndrongoo mwazingandisiza yaho wakaya, ngamdjoka umziya tsindja mwe midji. Eka mdjoka ufanya namnadje, omoma ko ngamdjuwa uka ngapvo wandru wasaya, ba wandru yaho wananyasi hau mabani hanyu, walo harimwa yezi. Le suala la pvili, mwamba ukaya, ngamtsaho Azali yatowe ema autorité politique walio harimwa ye pays. Eka itsoka, ngapvo wangu hama hadisi ya hanyu ndanyi ya rais. Ya ukaya ngutowe ma autorité, no yabaki harimwa yezi hata 2024. Est-ce que zo ndrongoo izo mdjo fanya? Ele suala la raru, tsika utsaha nidjuwe. Harimwa ye ze arrestation, hau redjea hamwe question ya Mwinyi Baraka. Amfikiri mkamwa accusé wa Brazida na mze wahangu ya Mustafa. Incitation à la violence, na incitation à la rébellion, na trouble à l'ordre public. Halafu nyusu yahanyu mdjitekeleza. Baye we mwananyanyu ya pvasa inu ya pvenu ha dhwahiri. Kamdjashinda mhundra mafikira ukaya yadjitekeleze harimwa ye amwe mahakama. Basi. Assalamu alaikum. Kamal Said Abdou Al-Fati. Mimi tsika handza, hama nde namna mwazonesa yapvo, ya ukaya ngasina BCR randzi 2018, ye nkomba, mwasha neze nkomba. Sha jusqu'à maintenant, mdru katsuona hata résultat, itso tsi ndeze conférence zinu, hali. Donc, rika handza, en termes ya bilan concret, action, uko randzi 2018, wafanyiha ze voti, entre guillemets, mwazonesa ukana hold-up électoral, rika handza rionese mabundjilio mwayafanya, ze mendo mwayafanya, randzi ndo pvondze udja hunu, ze résultats zike concret. Ndronese ze résultats za ondriha. Iyo nde ya handani. Question ya pvili rika handza rionese uka, rika handza ridjuwe. Ukaya ngamwambao raisi Azali nalawe, nalawe, nalawe. Sha, en réalité, Wakomori kwatsulindo uka raisi Azali yalawe, walindao mfano ya uka nyinyi mwamoka na rohe, mmonese barnamaji jimla idjo hendesa yentsi. Izo ndrongoo izo hata hapvasa Wakomori kwadja paro ishiya, itso tsi ukaya raisi Azali nalawe hama ye politiki ikao dju hanikentsi, halafu rika handza ridjuwe, eka ngapvo barnamaji mshindzi ya hanyu mloniyo. Le suala la raru, tsika handza nidjuwe ukaya henu siku ngaronao mouvement zezalwa. Leo ngapvo tsaila ilo Farantsa ambao révolution ilangilangi. Ikaya handani ika CNT, apvaha idja i révolution ilangilangi. Ikao, baadhwi ya hanyu wananyanyu ikao ngwadjiréclameo, au ngwadjiassocieo, harumwa ye mouvement inu uyo uyo, wakana révolution tsidji pvala ambao ndrini, apvaha wadja harumwa révolution ilangilangi. Ngaronao ye vice-président wahe CNT, hende hadjiassocié na Rika handza ridjuwe, eba pvanu ze nkodo, e nkodo inu, e nkomba inu mwifanya hunu Komori, ne nkomba wala walo Farantsa wefanya, est-ce que pvanu ngapvo cohésion, hau pvanu hena wandru mwendo mbio, ha ndrongoo za kihao. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ngamdjibu le suala la posewa ni Aziza, uhusiana ye ma prisonniers politiques. Pvanu hau, Adjuza, samahani. Pvanu ukweli, katsina ma prisonniers politiques, katsina wandru warengwa otage. Katsina wandru warenga otage parce que pvanu kapvadjapvira hata sharia. Donc katsina ma prisonniers politiques, katsina ma otage. Ne sisi, karina kubali ze chantage. Parce que mndru erengewa otage, mndru ufanywa chantage. Tomba indru fulani pvanu ndjo mtsililiya, kartsi yapvo. Nanu warengwa otage kwatsi tayari. Ngwao tayari wabaki yapvo hata nu e tournante ikaye. Parce que tournante, yo ngiyo harumwa e faida yaho wendji, yo ngiyo harumwa e faida yaho Wakomori wontsi piya. Donc, ngasi pvanu, ngasi tuma utsomba libérer les prisonniers politiques, au libérer Sambi, libérer Salami, libérer Mwali Mwana, de heni mndru yafungwa libérer, hata ngarambo libérer les Comores. Donc, karina ukuba, karina udjuwa. Rende ra négocier rasi naye leo, hari yatsililiye nusu, ya continuer hata 2024, yarudi yarenge wasaya tsena. E mndru wo ikati mwafaka, karina udjuwa ku négocier rasi naye. Donc, ngaredjezao, karitsina ma prisonniers politiques, ngasina ma otages. Wenda wasala, sabra kanga. Assalamu alaikum. Wana ridjo karanza bwana Zimzi hana sura zinji. Reka risambaliya, ngwadja ila pvasa, ngasi pvadzima. Sha, harumwa ze sura mbali na mbali zeze mbwana, ngapvo za pvondze, ngapvo za hunu. Kabanu zabo kana e résultat hindri. Hoi. Kamyo mwana amba kana kwe matso. Ze mbwana za pvondze zitaganda. Ze mbwana za pvondze zendao, zifanyo kana emdru oyi. Djerika ze za hundani. Ze za hundani zihana sura zingwa dja msena. Katsina tengo endao yarengwao. Iyo alama mahaba. Ngutao. Hata misafara ngutao. Katsulala mbapvanu pvadzima. Iyo alama mahaba. Hakika, handja shivani. Ribakisha no usiku, kudjo kamba na ila yezi isaidzihwa. Sura handa na pvondze, ya kwenda hundani ya handa, ya pvondze dja pvili, sha kedja ziya apvo, waniza djilundwa djenzo djo djilunu, na ikadjo djo kanda na harumwa itara ya hunu, itara Komoro, e mashababi, e maraiya, wasinziani waka watukiwa ne yezi, waisunzusa. Eza zetu zifanya hali hindri. Ngulawo, ngulawo, na ngudjolawa. Rahandza rakadjandza, ngulawo. Isho djo kadjaliya hangu, tiziya. Rekebisho kila saa inu ya djabani. Kawahani wakati mabadiliho ya majournaliste, wandru wala waosha, zifikira, mtsona, mara, tsobaki, wala, wala. Kawandzo ribadili, na nyi pvanu kamtsubadili. Djwandza mbadili he mbapvi, mtsudoana ne opposition, na upoze question ikao, ngamdjuwao le ye djawabu. Kamwende mbapvi mwaona Azali direct, mwamwambia, sha kamtsubudu hata iho. Na nyi kamtsuzamba, arengwa, amba abadiliwa. Haono, wotsikubali. Haono kaya ola arenge barua, hauwa arrêt ya Cour suprême. Asubuti hadjamba kaya. Nipenya, sirikali inu. E barua ngaiwao arrêt. Apvo ngwe pvangu tsina ukubali unipare. Hata djo parwa, kwa apvo ngudjo parwa. Kuno mseto uliyo razira ranyongwa ze suraya, ne ze swiha zahatru. Rapoze ze question zinu mwarisaidia ratowe mdru woyi. Pvapvanu kuna ushangaze kaunambia kaya. Alfajiri. Kaunambia kaya. Epvanu udja katsona programme. Pvanu mdru kayo unambia programme ko ngadjoka ketsudungana ndziya. Pvanu programme yo andalia. Lumwa tere ikao ngapvo ndrongo za kantsi. Libali programme lidjere onese. E programme ngizo, haini heli, kudjantsi kaya. Tsikantsi pvanu mi na Mustafa na Samadi, no wana wa Komori wasoma pia, kakatsina programme. Enye. Sasa lide uno na programme. Na mretsi rambize kweli, pvapvanu hani mdru hwifudani yahe mwaitsoni yahe, ngasina ze programme izo rizamba. Sha karina udjo zitowa, parce que tsi ndo wakati wotowa programme, ndo wakati wo msidi yalawe. Hani wakati ramba programme usoni amba kaya, ebo juzi ramba kaya Komori, Ngazidja ramba kaya Ndzuwani na ihundre ezi hao, e haki hao, kudjaisha amba kana mwani mwaono djufu mwalo Ngazidja, ba nyinyi mkubali kaya, kamtsuhandza ezi ya hanyu. Izo zambwa ndahu. Ye waye ngutso fabriquer, ina ile haze pompi. Pvanu pia, nyontsi pia nyi wajua sika mrenga upompi bani. Yo haki kamwamba izo, tsoenda, sha namrambiye, pvapvanu ngamfuja mori tsotsa. Sha pvo wewe ngudjo amba ka, wala udje djarengwa mauda, izo ndizo fikiriyo. Izo rengo. Ya halafu mutsu kaunda ile bo journaliste kauni poser question kao, ngudjuwe djile djawabu, mdjuwa basi djawabu. Le djawabu langu, le djawabu la wana maikadu wa kansiba, le djawabu la walo Farantsa. Pvanu, haini sheo, haini furswa, o mahala mdru aliyo, ndiyo mdru arumiao. CNT ngwarumiye furswa ya diplomasi neze mbiyo za Farantsa. Yapvo relewana, apvo mwandzo nusome yapvo. Kana udjuwa, wenda imeri mwa ze diplomasi neze chancellerie radora u. Ze u, izo za hunu hatru. Ye unambiye kaka wadjuka kutsuwa wandru wa CNT radora u. Iwambiyo ndo, sisi radora u Misirini. Radora u we manotable, akwanga manotable, sisi sontsi pia manotable. Ne udjoka udjitenga ende ya notable, yapvo ngudjoka ya hundjini yao, ngapvo manotable, waremao na manotable wafisidia, wandao mbiyo watsahe mali. Ikumbuka nalona djana nalisoma na Prince Abdulaziz. Yeye yasini yamba ukaya pvanu sodja pvanu. Izo kwa ila zimwadoro lou. Sha sudula zone mwana mshe wahe. Yari wasuli yapvo, président, ye udjuwa kupvanu ya hima. Ye uwelewa kapvwa hadezilwa. Mdula zone mwana mshe wahe hadezilwa. Na kweli kadjenda ndrongo yadezilwa keli. Sha ndrongo, eka zipara haku haku, ngapvo wakati ko mdru amba mtrume. Sha wakati mdru amba nkodo. Yapvo, wakati radja pvanu, kapvatsi usubuti amba ndrongo kusomba nkodo, ndo ila kudazana mwana mshe wahe. Umwe kangwandzo ya baki. Nadjuwe namna djo kaunuwa, ba hayini mahala djo henda ngudjo tabishiwa. Na hayini mahala djo henda ngudjo lapvizwa naye. Yo tsi ndo pvanu ramhantsi. Kari mhantsi 2016, yake président hata 2021. 2021, ntsudje djo kaushila. Sa karina djo ruma mndru. Ala karina ruma mndru. Sisi karidjawambia wa Mbeni wendo wambe zila. Sha waelewa. Ukaya wendru woyi. Baike djo djo sazi kapuri mrema. Sha kodja mrema, wazirongowa. Bungwe, lumwa ze ntsi, midji djo kaunga. Ngamdjo wona. Karidjawambia fanye, wadjo djitamka. Wadjo djitamka, wadjo rau, hau wambe zindru wadjiswa hambwa. Ala, epvanu ema notable wadjo kendo ala be midji pia. Wanyuma milima, Ntsudjini, Ikoni, apvo pia, apvo na Ntsudjila basi ntsi pia rikentsi, apvo ni mana mba kakele rohe. Apvo wele wa mwandzani wangu. Mdjomba pia, mdjomba djanganya ye conférence. Sha, na mkiradi ni ma journaliste. Hau makinifu hani. Mwelewe kayinu ngwana ngapvo wakati ko mdru ro mdru hatowa. Sha! Wo mdru asupvendza, utsazo e mwa hahe, au utsazo e baina hahe. Sha kadjamba katsuwane nkodo. Si ngariwanao, na si ngasi pvanu. Ne udjo rengwa pvanu, katsina madjayi ya hwamba, itso ndo kawo wabaki, wawane. Kwezi yote kwene unu ngapvo ma correspondant wa presse étrangère, hama Mtazi Baraka Aziza. Eka ngena suala ngudjo djo uzisa bengu ya lugha ya shi. C'est après, c'est après, c'est après. Ule suala la Zaki Fukumba. Journaliste. Bismillah. Ana nene kwezi. Bismillah. Wala mwinyi baraka la kana uzisa pvanu, ka ngudjo henda, au ngudjo baki, au. Sha lidjibulwa. Nari swala hilo. Tsikatsikubali, kangapvo sharia pvo tsi dju. Kwezi, nyinyi mdja hodo. Ma journaliste mdja hodo, quand tu poses question. Conférence ya 2 heures 20. Ah? Bon, yapvo. Ele dzina lahe, likungumanyo ikao lela kansiba leo. Na udjuwa ukaya leo tsi ndo mwando mwiso. Na ufikiri ukaya ze mbwana ngazidjo kana mdjaza mihono, sha eka mritabisha ukaya ngamwandzo mdjaza mihono, eka ritsaha djawa, ngaridjo fanya djawa. Sha karina usonga djawa. Yazi yoyo ntsi pia rifanya pvanu. Ni kwa mission ritsanganye ze parti zontsi pia zitsanganya pvanu. Amfulizizo, rirongoza ulemengu, rirongoze mawatwani wa Komori, rirongoza raisi kaondo ramsible, ramwambia ukaya hafanya uraisi wa maha 13 wa nusu. Eka ndo andza arenge hata 2029, yapvo ngwandzo arenge maha 30. Apvo ngwe ngarikusudia ukaya, upvahanu ya waswili yakaze, neka kaza, ritsahe, e mwana Mndzuwani kaudi ya lazimu yarenge relève yahe tournante, yahundre mashawiri ya ukaya risaidiane, riwahe ntsi, ya Ndzuwani. Na ukaya ngaridjo endelea ne ya Mwali en même temps. Apvo ngwe, ze hazi kaudi zo razifanya pvanu. Ni makati ya leo ntsi pia, mtsihentsi ukaya ze réunion, ni mabundjiliyo, ni wakati rona nao, pvanu karitsuka ulasa wakati. Pvanu yo henda ukaya, hindru sho uyipvata, shiwolo shiroha umembe dju shisihi. Apvo ngarilindao, No sukari ya nini, parce que amono ama ezini wolo. Wolo, parce que ihomo, nge homao, ndiko ama hanisanu ngandzo endjezi. Udja paro ishiya. Nyembe, wapvula zenga ndi wakazo saila uyo yahe, no, no, kayina ukiri. Ngarandzao le mfamisheni ya ukaya. Ya zikao ndio randele ya mrisaidiye, ni ma journaliste. Nano wandru ikao ngwaona ukina ivo entsini. Nono wandru ikao ngwaona akili. Nono wandru ikao ngwaona matarajio, entsini idjo uvuka. Tsirongoa pvanu haya kina ya Mngu, riziye o mfungo wandru. Afika wowe, journaliste wa heza bazaki, djeni wohamba, ndo zambe. Kaya, katswandza rifungwa. Katswandza rifungwa. Paul ola ndo bi Paul Ducoq wo, député Mfarantsa, hambiya Le Drian juzi, mshele wa djana. Amwambiya kaya, no ngapvo dictature Komori, no urambiya ukaya ngodjo ka wandru intéressé ne droit international, ne droit international. Epvanu zinu kudja kauzifanya, hata wantsi Azali pvala. We, efikira ngendao, ukaya, Azali yasa tumulwa ukaya, Wafarantsa ngwendao na hwendzi. Mlatsa tsimwe pare. Sha ngapvo wa pvili, e Union Africaine, Moussa Mahamat. Ha? Président wa Union Africaine. Hadjusiza ukaya leo ngudjo na katiba la uonesa ukaya Azali katsi wa mudirije ntsi inu tsena. Ilazimu yarohe, ukaya ngalazimu ze accords za 2001, zitrilwa ndziani, no des tournantes, no de bonne gouvernance, no des institutions, undjia mwa ze institutions za démocratie, rilawe, rimwale shawiri la dictature, hama nda inu ikao nda ikia. Parce que emahaba ya Azali 2016. Yakaonesa ukaya haka mwana kahandziwa. Pvanu mndru udjuwa ukana mndrumshe, halemewa na mndru. Mndru udjuwa uka mndrume, wandza mndrumshe ulemewa. Sha izo zontsi piya, wakati amanda ya Afrika ya mahaba ya Komori, na Azali yatimu. Hauka rimfanyika, rimnika wakati mdzima 99, 2001. Kadjafanya ndro. 99, 2000, 2006, 2002, 2006. Karoha hula hazililo na uwu. So wakati udja, wakaya ila uwu, sudja ile lwa tsena ziye. Parce que problème inu ngedjo uliza ta, na uka uliza ta ndo kaya, yaone kaya ze ndrongoo izo zimlemeza, yarentsi, yaripve dingo, yende o mahala ikao ya lazimu yakentsi, yake ancien président, atsidja djuruhulwa, adjo ulwa wa, so, arandzao yake mna muo, yaeshi, sha yarohe mwezi ya Wakomori, ako wakati udja. Assalamu alaikum. Ndiyo. Bon, ngadizo wandzani wa Dunia Web, hakada pvahanu kaza ukifu ye conférence de presse yahe Front Commun des Forces. Ani kaweka hundilia, randzi da hunu Moroni, apvo mkapvadzima na Stéphanie Madi, randzi da hunu Komori. Apvo ngadizo wandzani wa Dunia Web, ngarimbushirioni kheri.